Matindog po ang gabos. Maluhod po ang gabos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty and merciful God, thou hast granted to thy beloved servant Saint Anthony the privilege that his devotees may find their lost things. I thank thee for these many favors thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inordinate appetites, that I may not lose the valuable gift of thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. To answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo at iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas man sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaangko mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan na sinautob an sa imong kabutan, na atamano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minan padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ng labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol, asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, natural man o kalagibuhan ng tao. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, sin kanaki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Isabay po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat, dulot ni Valenzuela family, Lilia Pacheco Pempil, for the gift of life of Remedios Alamo, offered by Raquel Carag. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Jomar Barba and family. Joy, J and Joy sa baybay. For passing the 2025 bar exam,
offered by Artemio Jerome Rivera Jr. Thanksgiving offered by Dang and Giob Libitania. For passing the architecture licensure exam offered by USANT Batch 2023 Archi First Takers. Thanksgiving offered by Lizelle Fabricio and family. Chona Marie Olaguer and family. For the gift of life of Kevin Fabro, offered by Cheryl Fabro. Thanksgiving offered by Girly Balonso and family. Bueno and mga liag family. For CATC PRC examinees offered by CAT College Criminology. Para sa mga espesyal na intensyon, for divine guidance, clarity of mind, and success for Joshua T. Tebis in his upcoming licensure examination for criminologists this February 4, 5, and 6, 2026, offered by Joshua T. Tebis. For the success of board exam, offered by Carl Balita Review Center. Para sa special intention, offered by J. and Joy Sabaybay. To pass the CLE board exam offered by Norin B. Bagaporo, Glidel R. Llorente. A special intention offered by Mary Jane B. Berden. To pass the CLE 2026 and for guidance offered by Iris N. General, Janelle P. Dibelia, Mika M. Marpure. For board examination offered by Jonah Alexia Reldora. Sa special intention for RCRIM board exam offered by Jan Angelo Asenjo. For board examination offered by Annie Joy Breboneria. For guidance for criminologist licensure exam offered by Ivy Janine T. Lestor. For criminologist licensure exam offered by King Michael Jr. P. For guidance for criminologist licensure examination offered by Benedict B. Benepayo. For guidance for criminologist licensure exam offered by Ruby Ann Alcazar and Jason Alarcon. For divine guidance, clarity of mind, and successfully to pass the CLE 2026 offered by Johnson N. Canali. Asin para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Joey, offered by Baleta family. Sa kalag ni Leticia, offered by Aleta and Valles family. Para sa kalag ni Rosana, offered by Precious Hernandez. Para sa gabos na kalag, offered by Marlene Santiago. Para sa kalag ni Ramon Jr., Edna, Matilde, Edith, Liborio. Offered by Jose Sigubia and family. Para sa kalag ni Evangeline, offered by Bruce and Maya Torres. Para sa kalag ni Pedro Jr., offered kalag ni Rosalina, kalag ni Carmen, kalag ni Juana, offered by J. and Joy Sabaybay. Para sa kalag ni Julie Pearl, kalag ni Willie Hado, offered by Miraflor and Lumabi family. Para sa kalag ni Rosalina, Floro Sr., Alwin Domingo, offered by Gemma Buiza. Para sa kalag ni Marilo, Clara, Ramon, Andres, Fe, and Ramon Jr., offered by Clyde Nicole Lim. Para sa kalag ni Salvacion, offered by Bueno and mga Liag family. Ngunyan po Martes ay kaapat na simana sa ordinaryong panahon. Kapista ni San Blas Obispo asin Martir. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, rumdumon asin pagsulsulan yato sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa imong banwaan na nag-aarang kan pag-ampon kan martir na si San Blas. Natugutan mo kaming mag-ugma sa katuninongan kan buhay ngunyan, asin makakuanin tabang para sa buhay na ding kasagkoran. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ginuno sa ikaduwang libro ni Samuel. Ang mga surugoon ni David na sa bata ni Absalom na nakakabayo sa sarong molo, nag-agi an molo sa sirong kan mga sanga nin sarong marambong na kahoy. An buhok sa payo ni Absalom nakasabit sa kahoy, asin duman siya nagbitay-bitay sa pag-ultanan nin langit asin daga. Alagad an molo duminagos nin pagdalagan. May nakahiling sa iya asin nagbareta kay Joab. Nahiling ko si Absalom nagbitay-bitay sa kahoy. Si Joab nagkuanin tulong garod asin iginarod sa puso ni Absalom. Si David nakatukaw sa pag-ultana ninduwang pintuan asin ang bantay na nasa atop kan pintuan sa itaas kan balwarte. Kan mga lagkalag nahiling ang sarong lalaki na nagdadalagan. Nagkurahaw ang bantay sa pagbareta sa hade, asin ang hade nagsabi, kung siya sanang saro, marahay ang sa iyang ibabareta. Kan uminabot ang tagakusi, nagsabi, marahay na bareta sa hade na sakong kagurangnan, sinurog ka nin kagurangnan ngunyan, iligtas ka sa gabos na nagtumang sa imo. Hinapot ni David ang tagakusi, marahay man ang barubata na si Absalom? Ang tagakusi nagsimbag, awot pa man lugod na ang gabos na kaiwal kan hade na sakong kagurangnan, asin ang gabos na nagtumang asin nagkulog sa imo, magkaarog kang kapalada na inabtan kan aki na iyan. An hade na tikbahan, suminakat sa iyang kwarto sa itaas kan pintuan, nagtangis asin naghaya. Absalom na sakuyang aki, Absalom, kutaan na ako ang nagadan, bakong ika. Absalom, aki ko, aki ko. May nag-usip ki Joab na si Absalom pinagtatangisan asin pinaghahayaan ni David. Kaya kan aldaw na iyan,
an panggana naging kamundoan sa bilog na hukbo. Huli ta naaraman ninda, an kamundoan kanhade dahil sa saiyang aki. An tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Dios. hematea ako kagurangnan, asin simbaga ako. Himatea ako kagurangnan, asin simbaga ako. Birikas ako an sa imong talinga kagurangnan, asin simbaga ako. Hulita ako nagtitios asin nangangaipo, at tamanaan sa kong kalag, ta ako matanos, suruga an uripon na nagsasarig sa imo. Himatea ako kagurangnan, asin simbaga ako. Ikaan sa kuyang Diyos, kahiraki ako. Kagurangnan, bilog na aldaw nagaarang ako sa imo. Paugmaha ang puso nin sa imong uripon, tasa sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sa kong kalag. Himatea ako kagurangnan, asin simbaga ako. Kagurangnan, ikaan marahayon asin mapinatawad, mayaman sa pagkaherak sa mga minaapod sa imo. Hinanyuga kagurangnan ang sakuyang pamibi, himatea ang sakuyang pakimaherak. Himatea ako kagurangnan, asin simbaga ako. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsakay giraray paduman sa ibong kandanaw, asin sa baybayon kadakul na mga tawo ang nagtiripon sa palibot niya. Si Jairo namamayo kan sinagoga, pakahiling kay Jesus nagluhod sa pamitisan asin nakimaherak. An aki kong babae naghihingagdan, Maria, ibuktak mo an sa imong kamot sa iya, tanganing maumayan asin mabuhay. Si Jesus nagiba kay Jairo. Dakul na mga tawo nagsunod sa iya, nagsusurusuan. Sarong babae na pigdudugo sa laog nin 12 taon, dakul na ang tinios sa kamot nin mga parabulong, naubos na an sa diri niya, bako lamang narahay, kundi naggana lugod. Nakadangog dapit ki Jesus, nagrani sa likuran, sa tahaw nin kadakul na mga tawo, asin dinutan an sa iyang gubing, huli taolay niya. Kun madutan ko lamang an sa iyang gubing, ako mararahay. Tulos man sa nanapundo ang pagdugo, asin namatean kan babae na an sa iyang lawas marahay na. Namatean man ni Jesus na may kapangyarihan na luminuwas gikan sa iya. Nagsalingoy sa mga tawo asin naghapot. Si Isay ang nagtikwil kan sa kuyang gubing. Ang mga disipulos nagsimbag. Nahiling munang nagsusurosuan ang mga tawo asin mahapot ka. Si Isay ang nagtikwil sako. Padagos ang pangalagkalag ni Jesus sa mga tawo. Hinahanap kung si Isay mananggad ang nagtikwil sa iya. Ang babae, panunin takot, asin tinatakigan huli sa nangyari. Nagluhod sa pamitisan ni Jesus, nagtuga kan katotoohan. Si Jesus nagsabi sa iya, Aki, na umayan ka kan sa imong pagtubod. Mapasa imon katuninongan, asin magdanay ka sa pagkarahay. Nagtataram pa si Jesus, kan may nag-abot, hali sa harong ni Jairo, asin nagsabi, An sa imong aki, gadana. Day nakaipuhan na abalahon mo pa ang maestro. Day ininidinangog ni Jesus, kaya nagsabi ki Jairo, Day ka mahandal, magtubod ka sana. Si Jesus day nagtugot na ibanhanin ni si Isay man, maliban ki Pedro, Santiago asin Juan, natugang ni Santiago. Nag-abot sinda sa harong ni Jairo, asin pinagmasda ni Jesus, ang karibukan kan mga nagaharaya, asin nananambitan na daing ontok. Naglaog si Jesus asin nagsabi sa inda, Anong ribok asin anong haraya ini?
An aki bakong gadan, kundi nagtuturog sana. Pinagnisihan siya, alagad pinaruluwas niya sindagabos. Kaiba an ama asinina kan aki sa kaantulong disipulos, naglaog si Jesus duman sa nahuhutadan kan aki. Kinaptan sa kamot asin sinabihan. Talita, kumi, bot sabihon, daragita, sinasabihan taka, tumindog ka. An aki tulos man na tuminindog as sinaglakaw, 12 taon an sa iyang edad. Anang yaring ini sa indang pinagnalasan. Si Jesus nagbuot na ini dai ipagsabi sa kiisay man, da nga nagtugon na an aki pakakanon. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. May duwang istorya mga tugang sa satong ebanghelyo sa ngunyan. Ang sarong istorya na sa sandwich sa sarong mana istorya. Itong istorya ni Jairo, pig tahawan. Kaya itong istorya kang babae na pigdudugo. Ang saro, pagbuhay kan gadan, itong istorya kan aki ni Jairo, ang saro man istorya nin pagbulong. Alagad kung hilingon an ini, natapig sandwich ini ni San Marcos, may katuyuhan siya kaini. To emphasize na ang pagkakapareho kaining duwang istorya. So not duman sana sa sinabi digdi, itong binuhay na aki ni Jairo, 12 taon an edad. Ini man na babae, 12 taon naman na pigdudugo. Dumampasa na may relationship na ang duwang istorya. As in parehas ini babae. Ang babae ketong mga panahon, picturing na medyo hababa sa sosyedad. As in, mailing taman digdi na parehas kagadanan, pero magkaibang paagi. Ining aki ni Jairo, gadan, physical. Alagad ini man na babaeng ini, bako man siya gadan, alagad siya, pig-apod na siblag sa piniling banwaan ng Diyos. Takitong mga panahon, pag igwa kanin pigdudugo, o may mga pig-apod na bodily discharge. Pituturing kang maati. Di ka pwedeng makisalamuha sa mga tao. Di ka pwedeng makiiba sa pagsamba. Gari baga pigturing naman siyang gadan sa iyang relasyon sa iyang kapwa-tao. Kaya masasabutan tadigdi kong nata, ining babaeng ini, patago na naghagad nin pagbulong kay Jesus. Nasusupog siya. Baad nga kung anong isabi sa iya, kan mga tao. Nasusupog siya, baka madagit si Jesus, na pigkaputan siya, na siya maati. Iyan ang sa iyang intensyon. Kaya pig-timing niya na surusuan sa mga tao. Tanganing ngaya, kung may magkaput man kaya ako duman sa gayad kan gubing ni Jesus, di ako mamalisyahan. Di man mamalisyahan nga ni Jesus, may nagkaput sa iya. Pero mahiling taligdi sa kaparehong istorya, ang pagtubod. Enot si Jairo, yaw ang pagtubod niya, dawa nga niyan sa iyang aki gadan, nabubuhayon ni Jesus. Asin man ang babaying ini, nagtutubod man, na sa paagi kan pagkaput niya sa gubing ni Jesus, siya mararahay. Kung hilingon, dakula ang pagtubod kay ining duwa, sisay man ang matubod na si Jesus, mabuhay kan gadan. Yan ang pagtubod ni Jairo, kaya binuhay ang sa iyang aki. Ini man na babae, di pa man ketong instance na si Jesus nagbulong sa sikretong paagi. Kumbaga, gusto niya, sabi yung tanang dayaon ang kagurangnan. Makaputan lang ngayon sa gubing, maski di aram ni Jesus. Pero si Jesus, syempre, aram iyan. Aram na may kapangyarihan na nagluwas sa iya. Gusto niya sa nang patugaon itong babae. Kaya masabutan tadig di ang sa iyang kasusupgan, ang sa iyang pagkatakot. Tabad ngaya ako madagitan ni Jesus. Okay, ngaya baka ngaya iba ang isipon sa kuya ni Jesus na nagkaput ako sa iyang gubing. Pero mahiling tadig di ang pagtubod na pigpapahayag sa sarong aksyon. Yan sa pagtubod iyo, pero igwang paaging pigigibo. Di man iyan mga tugang iba sa mga devoto kan Nazareno. Iyo baga, kung hilingon ta. So, devoto sa Nazareno, gusto nindang makaputan man ang imahe ni Jesus. Kung hilingon, di man talaga, feeling, maski di ka magsiring kain, bubulungon ka. Iyo baga. Pero there is faith being expressed in action, although we cannot really understand it.
May pagtubod man mga tugang na pinapahayag duman. Dawa simpleng pagtubod. Di man pigsasabi na ni Jesus duman sa babae na dai mo na dapat ang gibuhon. Dai. But it is their way of expressing their faith. Arong man ka ng kagurangnan, di man siyang labot minsan kung nagdigdingaya kita dahil sa gusto sa makapasar, nagdidingaya kita, tangani ngayang mabulong kita ka naghihilang, bako man talaga siya so gusto tang mapararom ang relasyon sa mahal na Diyos, na yun man talaga baga dapat. But nevertheless, the Lord welcomes us in this celebration. Di siyang pigpipili. Bako man iyan selfish ang arog ka na intensyon, kundi, kung ilingon, sa pagi ka ini, malay natin, maghirarom an sa tong pagtubod. Dawa itong mga tao, sabi yung tanang, kasimplikan sa indang pagtubod, makakaput sa na sa imahin, minsan nga ang simbahan, di kan masabutan. Pero, it is faith being expressed in concrete terms. And, we acknowledge the faith. Although, kay puwan pang magrarom ang pagtubod duman. Kaya mga tugang pigtataram digdi sa tong mga babasahon sa ngunyan, enot, na ang pagbulong, asin ang pagbuhay liwat, ang pagtaunin buhay, halik man sa nasa kagurangnan. Kunilingon baga, sa pagbuhay liwat, bihira man sa na si Jesus magbuhay liwat kan mga gadan. There are only 3 instances in the Gospels. First, ini, ang aki ni Jairo. Ikadua, itong aki kan balo duman sa Naim. Lalaki man ito na aki kan balo. Asin ikatulo, ang sa iyang katuod na si Lazaro. Tuluman sana. Natatuluman sana. Kung hilingon tayong buhayon ni Jesus ang mga gadan, ulita, si Jesus, sabo niya man misinterpretan sa iyang mission. Bako man siya na magtaunin buhay sa nadigding pisikal sa kinaba na ini. Kundi ang sa iyang mission, iyon magtaunin buhay na daing kasagkoran. Kaya baga mga tugang pigtarang baga digdi, day pagsabi sa kiisayman, baka mo misinterpret. Itong pagbuhay liwat sa akin ni Jairo, it is just a symbol or a foretaste, panamit, kan pagkabuhay niya liwat sa mga gadan, na kung saan, sa pagkan sa iyang pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwat, tatawan kita nin buhay na daing kasagkoran. Ito ang pigapuntang permanent life na pigtataon ni Jesus. Bahong araw kay ning aki na ini na magagadan man giraray. Bahong araw kay itong aki kanbalo asin ni Lazaro, temporaryo man sa nang tinauan giraray sa buhay, alagad magagadan. Bako man sinda mga immortal. Pero ang panamit na ito, iyo ang buhay na din kasagkoran, iyo ang itinataon ni Jesus sa sato. Kaya mga tugang hagadon niyato sa kagurangnan, nalugod man ang satuyang pagtubod, magdara sa tuya sa konkretong aksyon, asin ang pagtubod asin ang konkretong aksyon, makatabang sa satuya na magpararom ang relasyon ta sa kagurangnan, asin makadarakit sa tuya sa buhay na din kasagkoran. So ngunyan yaon kita digdingon yan sa pagselebrar kan kapiestahan ni San Blas. Ang patron kan may mga hilang sa halunan. Sabi baga sa istorya kaiyan, may aki kay ito, kanauboy San Blas na nadugi. Kanda kula digdi sa din na makahangos. Alagad binulong niya ito. Kaya ngunyan kada pagkapistahan niya February 3, nagbibindisyon kan mga halunan. Sa paagi man sa nakan duwang kandila na binindisyonan kasuudma na kapiyastahan kan pagdulot kan kagurangnan sa templo. So, ini pagpahayag nin pagtubod. Lugod ang pagpahayag nin pagtubod, magdara sa to na bako lang sa physical healing, kundi magdara sa to sa spiritual healing. Pagbulong kan sa tong kalag, asin hirarom na relasyon sa kagurangnan, asin sa paagi kaini, magdara sa to sa buhay na daing kasagkoran. Anak
Magpamibi kaw mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurang na ng atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pabanalaan kan sa imong bendisyon an mga idinulot na atang, namantang ika ang nagtatao, magpalaad sa mo kay itong init din sa imong pagkamuot, nahuli ka iyan dinaog kan banal na si San Blas, sa gabos na mga pasakit sa iyang hawak, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Hulit ang dugong pinabulos kan palada na martir na si San Blas, sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-aro ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga vertudes kan kalangitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan ikanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua nin tinapay. Asin pagpasalamat, binaak ini. Asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini an sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis. Asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo, sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang,
na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos. Ni San Jose sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles asin kan kabos na santos, na kaibto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na din kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulit sa imong kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, ni siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Hallelujah.
Uyaan kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen. Ansimong tugon, buhay na tayo kasagaran. Ikaw tinapay labanan, pinahak para sa mga kabos. Ikaw arak na banal. Itinos sa mga kapos, inuman Jesus nakagurangnan, ikan sa muyang paglaom, ikan kakanon sa langit kikan, pagkakana kami kagurangnan, ikan tinapay labanan, pinahak para sa mga kabos. Ikaw arak na banal, itinos sa mga kabos, inuman Jesus nakakurangnan, ikan para ka
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami na ang mga banal na misteryo na samong pinakinabangan magtao sa mo nin kusog nin kalag na naghimo sa paladan mong martir na si San Blas na maimbod sa paglingkod sa imo asin manggana sa pagsakit uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Inaapodan po so mga mapa bindisyon kang mga mairiksam tabi. Kung pwede po dakul po kamo. Sa ano na sana po, dyan na sana po kamo sa indong tukawan. Ayo po. Kaputan lang po nindo kung may mga dara kamong gamit. Ayo po. Mas importante kaya, so presensya po nindo. Ayo po. Kamo mismo ang bibindisyonan. Pakikapot sana ka mga darang gamit. Ido ko tabian payo. Kagurangnan, hinahagad mi po na bindisyonan mo ang samong mga matugang, sa mga tugang na magkakaigwanin examen. Hinahagad mi po na taon mo sinin kadunungan, taon mo sindanin kusog nin buot, taon mo po sindal kagurang nanin kahigosan sa indang pag-adal, lugod marumduman nindan sa indang mga pig-adalan. Hinahagad mi po na lugodan sa indang examen, magtaunin kaumawan sa imo, magtabang sa pagpatalubo kan sa indang espiritualidad, magpararom kan sa indang relasyon sa imo asin sa kapwa. Lugod ang sa indang propesyon, may dulot tinda sa karahayan. Asin man anuman ang mangyari kagurangnan sa eksamen na ini, padagos sugod sindang mag-umaw, magpasalamat sa imo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Malibot po ako, bibisikan ko po kamunin agwa bendita. Pagkatapos po kan huring bendisyon, magkakaigwa po kita nin blessing of throats, pagbendisyon nin halunan. So, magpila na sa natabi sa samong duwa po ni Father Jem. So, ikakagmi po an kandila pong na nabindisyonan kasudma sa indong mga halunan. So, di sana po mag-ulok o kaya tabad na lindukan ka mukhang kandila. Yun po. di sana magpangadji sa natabi. Since takulon po kamo, paka-final blessing, matao na kami, babasahon mi na so formula of blessing of the throats. Kasi dudot mi na sana so kandila po sa indong halunan. Iyo po. Matindog tabian ka, boss. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bindisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magduko tabi para po sumaako po kan blessing of throats. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver you from the illnesses of the throat and any other illness, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.